Rahman Abu, kepada kawan-kawan media, Rahman Abu, Haji Sulaiman Tole Abu. Selamat, terima kasih. Selamat berjalan dengan bersama kepada Teungku Haji Sulaiman serta pun serta saudara-saudara kamoe, teman-teman relawan yang jinoe geutanyoe bersyukur kepada Allah atas saboh nikmat Allah, serta geutanyoe kawal serta jangan dianggap remeh, insya Allah. Mudah-mudahan. Amin. Amin. Amin ya Allah. Jadi, geutanyoe tabersyukur serta takawal teutap bèk sampai jih jipeungeut geutanyoe, insya Allah. Amin. Ya, selamat, selamat dalam waktu. Selamat, terima kasih, Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.